Sid! Sid! Hello! Kuya! Hello! Are you enjoying the pool? Yes. Yes! Alright, let's go! Sid! Salbabita, Kuya Frank. Dubog ka? Dubog? Dalawag na siya. Dapat ako tagdan. TJ, malalim dyan. Malalim dyan, malalim. Adi! Ay, ang galing na. Ay sila mami. Ay si Tita Jen. Ay si Ate Hana. Dito kami sa anong resort to? Saan resort? Ano pangalan? Pangalan ng resort na pinaka natin ay Mardon's Private Resort. Mardon's Private Resort.